Bonjour à tous. Il y a quelque temps, je vous avais montré comment créer un masque avec des canaux, mais cette méthode, même si elle est très efficace, est peut-être un peu compliquée. Dans cette vidéo, je veux vous montrer comment changer le ciel de cette image pour avoir cette nouvelle image-là, hein, avec un ciel un petit peu plus gai. Pour cela, je vais vous montrer comment créer des masques de façon un petit peu plus simple. Alors, première méthode, je vais dupliquer l'image de l'arbre. Voilà. Cette copie, je vais la rendre en noir et blanc. Donc, je clique dessus et dans couleur, je mets désaturation, désaturé. En mode luminance, je valide et j'obtiens une image en noir et blanc. Cette image en noir et blanc, je vais la transformer en un masque. Pour cela, je vais dans la copie, CTRL-C. Je vais sur arbre et je crée un masque. Ça n'a aucune importance, donc je mets ajouter simplement. Et comme en vérifiant que je suis bien avec le masque sélectionné, je fais CTRL-V, ce qui me crée une sélection flottante que j'ancre dans le masque. Voilà. Et maintenant, je n'ai plus besoin de cette copie. J'ai fabriqué un masque. Je le supprime. Voilà. Pour afficher ce masque, je fais un clic droit avec afficher le masque de calque. Je vois que j'ai un masque qui est relativement contrasté, mais pas assez. Donc, je peux utiliser plusieurs méthodes pour le contraster un peu plus. Soit j'utilise dans couleur niveau et en mettant le point blanc ici sur les nuages, ça fait déjà un peu mieux. Et pour le noir, je clique sur la pipette du noir et je la clique sur le tronc. Voilà. J'ai déjà quelque chose qui est beaucoup plus contrasté. Alors, je valide, mais d'abord, ce masque est inversé puisque ce que je voudrais, c'est que le fond, donc le ciel, soit lui en noir pour devenir transparent pour le masque. Je vais dans couleur, je mets inversé, voilà. J'ai déjà quelque chose qui est pas mal, mais là je vois que j'ai encore beaucoup de blanc, enfin là il faudrait que ce soit complètement blanc pour le bas, donc je prends un pinceau, ce pinceau je le passe sur la partie basse de l'image, ah, je suis satisfait, mais pour le ciel, ça n'est pas suffisant. Donc, ce que je vais faire, c'est que je vais dans Couleur, Seuil. Seuil fait la différence entre du noir et du blanc. Enfin, donc, là, j'ai quelque chose qui est à peu près correct. Je vois que en faisant changer un petit peu, varier, j'obtiendrai quelques brindilles de plus ou de moins. Bon, c'est pas très net. Je vais garder réinitialiser et je valide. Voilà. Maintenant, donc, ce masque est complètement terminé. Je vais de nouveau clic droit pour afficher le masque de calque. Et là, j'ai bien toute mon image. Je vais aller prendre mon ciel. Ce ciel, je l'amène sur la vignette de l'arbre. Et du coup, sous les calques de l'arbre, je lâche et mon image est terminée. Pour éviter ce petit pointillé jaune, je clique sur l'image de l'arbre. Voilà. J'ai donc réussi ma première méthode. Pour la deuxième méthode, qui est encore plus rapide, je vais dupliquer cette image. Là, je la duplique. Je supprime le masque de calque puisque je vais en faire un autre
Voilà. Je crée un nouveau, alors je ferme le ciel et je vais fermer aussi l'autre image. Sur cette image de copie d'arbre, je vais créer un nouveau masque. Clique dessus. Comme je sais que, alors je veux prendre copie du calque en niveau de gris, mais je sais que c'est l'inverse que je veux, donc je veux en noir le ciel, donc je clique ici et je mets ajouter. Voilà. Je suis sur le masque et je vais dans couleur, seuil. Là, je ne vois rien, mais regardez, en déplaçant la zone, je vois que ça me crée de la transparence. Alors, je vais jusqu'à là. C'est bon. Je valide. C'est terminé. Je n'ai plus qu'à mettre mon ciel. Et voilà mon image. Pour comparer les deux images, je peux ici, j'ouvre l'œil, je ferme l'œil de la deuxième méthode, première méthode, deuxième méthode. On voit qu'il y a légèrement de petites différences, mais ça n'est pas tellement probant. Ce petit tuto est maintenant terminé. Je vous ai mis en annexe un PDF et des images pour que vous puissiez vous entraîner. N'hésitez pas à vous abonner, à me faire des commentaires et à me mettre un petit pouce bleu pour m'encourager. À bientôt, j'espère.